ASDC Youth Front lapen KSA atum chingrumsi long march kedam edon inut pu athepi enponsi No Autonomous State, No Rest pusi tovar suding tokponlo. Ajak dingklui pen ASDC rat chari asong atum Bharat kachari aron alo along ketokdak Article 244A aputhak nangchesongbom vangbomlo. Bonta pini arni anta kechunchedet ajok Karbi Anglong angkangpi atok ano puthot hemprek alam rat aphan amek kepaprangponji pura ASDC Youth Front amaiphu Gulson Bey, Sarim Tisso lapen KSA amaiphu Jameson Timung, Muhim Tisso, Mohendra Taro, Dipendra Ingti atum pen patirpiponsi long march kedam edon inut pu athepi enponsi pini pen ni throksi an nangthroksi Hanjanglangso along an pherangke atum kahumridun. Pherangke atum pen karjupon lake non hetjong Assam Legislative Assembly kilik along ASDC pen kakilik kachepatedunji aphan nomination alo jokdunlo. Bonta aphi che-enlap aputhak lasonsi Gulson Bey pen kepachinipon ke ajak dingklui pen Autonomous State aputhak BJP rat chari asong le puthot vangthulote hemprek nangpipo pusi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen lamchak kipi pusi kilik chepatedundedetlo. Bonta non ke nangchobaidetlo. Lasi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ke ASDC rat chari asong penta chepatedunpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. KSA lapen ASDC Youth Front songni pen edon inut long march mate Marching for Autonomous State pini pen ni sirkep kechoklo. Khep phli, ingdeng phli angdeng, pini ingdeng phli abangke ni sirkep kechoklo. Si alam abangke lahenlo, pi apotsi ekeng pen Karbi Anglong adangpi an itum atok ano kahumri nangji ma, hala abang lahenlo. Karbi Anglong pen NC Hills, West Karbi Anglong, la kethom district aphan Bharat kachari alo along ketokdak 244, halaso angdeng pen itum hemprek kelong nangji aron dovek. Sitame penang pen ningkan 56 lo itum aphan lake nanglangrem pule itum pudet achoklo. Itum aphan deny detlo. Labangke Congress government hula dolo. Lapen de non BJP government ahut ke ningkan pho, ningkan 15 dutbomlo. Sela BJP asorkar ho kecheng pen alangtum sorkar man meko pen non la Narendra Modi a-term ahut sorkar man meko pensi Tapir Gao, inut secretary lo Central Executive Committee, alangli ta tok-ang pen nangpilo. Ladet pen Rajnath Singh ta dak Dokmoka along ke ningje kangdaklo. Netum BJP atum election hailo, union government seng unlo pulote netum hemprek nangpi pu. Election ta hailo. Haidet pen ke Rajnath Singh ke alangli ke hemprek nangpi un a-minister si manlo, Union Home Minister si manlo. Sitame alanglitum klemkledetlo. Lapen de la Autonomous State aphuthak abangke election tin si alangtum nangtokponlo. Parliamentary election, assembly election, Karbi Anglong Autonomous Council election tame manifesto along abangke, labangke tokpondak tilo, Autonomous State nangpi klem nangpo. Sitame central, state, lapen de dak council la ningkan 15 lutbom saidelo. Tame pini arni theklongle. Anchot kali non assembly session, sorry, assembly election, April achiklo, Himanta Biswa Sarma amethang si ilitum aphan kedo nangpilo, written assurance nangpilo. Election aphi BJP election haidet te nanglitum aphan Autonomous State aphuthak abangke chuning July 11 kachingki abeng hala abangke chingki nangpo. Lapen de assembly session arnisi dolo, 21 pen 26 an dak thangta kacherai pon ave. Chorolo Doctor Tuliram Ronghang CEM lapen te MLA akehai aphan alangli ningjedunlo. Sitame majok MLA tame, a minister tame chedon ponlo, cherai ponlo pu ha abang le kaningje chot. Ason kaningje ke aphrang aphrang dolo. Heno lo alangliphan kaningjedun abangke. Sitame kacherai ponsi nangpo mati ri nong ke. Halabang cherai pon thekthedet. Lasi amut pi abang lahelo, chiklo jon angbong mo chiklo 26 an, June 26 an Autonomous State aphuthak opinion bang angthek theklong nangpo. Assam government pen recommendation pinangpo, mate NOC pinangpo, netum Assam government pen abangke Autonomous State aphuthak kekim kerangji aphan abang netum thang kham kevelo pu laso abang recommend pinangpo. Ba kim melo, rang melo. Kalite trilateral talks hang nangpo. Alangtum si chak ateng, Union Government, State Government lapente ASDC, KSA, KNC, Youth Front. Alang Autonomous State nangpidet khangjangpo kalite. Lason thom ahormu ke cheklo mong theklongpo. June 26 an nangbo jongsi theklongle, thangtang thek theklongle pulote hala abang ke Karbi Anglong ajat le situation nangman sitame hala ke BJP government atum abang responsible chenang. Hello, hello. BJP sorkar ahut contract nangpiji. Ning kethe abang ke non ke avelo. Kosonsi ning kethe dolang. Non ke nangchechak nangji apor ke lo ke. Ka-implement nangpo apor lo ke. Prang prang Congress adin kosonsi ningkan 10 damthorlo. Dei, nangchechak. Lapente ning kethe ave adim ke lahenlo. Batahini Congress apor ta MoS 1 2011 halaso tame UPDS asong do abang ke Hemprek kangthim si hanglo. Separate state ba autonomous state achok. Ento MoS si pironglo. 2021 song chok atum tame alangtum ko-an si paduk pen alanglitum tame MoS 2 si picholo. The ning kethe avedetlo ilitum. Kuba ilitum ta do chokchelo. Aklem bor-i nangpo latum aphan. Ilitum chechak lun pen pote lake ning kethe avelo. Tame Karbi Anglong arat atum edon inut. Nelitum la banner along lasonsi pulo pen a-program amen ta edon inut marching for autonomous state ba long march. Edon inut jongsi ilitum jongsi thurlo pulo mate lake ilitum aphan autonomous state nangkim pidetji, nangrang pidetji pu hala abang akhado. Seme pu dojoi. Amat kethe kere atum an, kethe kiding atum an sitame lapu dojoi abang labang ke ining kethe avelo. Seme kethe kere atum le nangjano. Keplang kephi atum le nangjano. Nelitum ke aning ke isi abang nelitum si an cholongle. Bang 55 do itum an cholongle. Ruti plang plang vet itum, iplang de plang plang vet itum. Lasi thaklo. Hem piso so chibi kangrup si nelitum abang ke kam sai klem. Pini ta sang ave, hem sang ave do. Pedapsi 200 chetkang hala rong pharsang ho abang ke sang ave, 200 pedapsi kachelu. Sang panam lason jo. Lasi nelitum ke kidukdet, kethekthedet atum abang ke nelitum chenglo. ASDC Youth Front pen KSA pen chenglo, lasi keplang atum, kethe kere atum aphanta ning aklong pen ning samjin pensi ASDC Youth Front pen te KSA pensi nelitum nangchoningrilo, nangtum nanglitum le nangjap pulo, nangtum la tovar nangthan pulo, hal henlo. Lapen isi alam otok puncha. Nanglitum kedamtang Assam Legislative Candidate along abang ke chepate dunji aphan nomination alo jok pulo. Ta nanglitum CM thulap nanglitum Bharatiya Janata Party along si nanglitum sai mo cherap un, lasi halabangso nanglitum aphan Bharatiya Janata Party along si nangkechak. Hala nangchak abang ke neli mo pen puponlo ke. Autonomous State chuning July 11, ASDC, KSA, KNCA Youth Front forum ahin pen July 11 Chief Minister office along ba a-hall along kachingki, halaso abang election aphi lo pongte chingki nang. Hala henlo. Lasi nelitum abang halaso ka-withdraw nangkok abang ke nelitum nanglitum aphan respect lonte status quo. Nelitum aphan nangpupelo nangtum aphan. Thangta nangningjejelo, nanglitum a-government vangdetsi nangtum abang ke autonomous state alam abang ke chuning abang chingki nang pu apot. Nangtum BJP government vang nangpo. BJP government vanglo, vangve pote chingki pherpo. Lasi nangtum along dolo ante, nangtum hem nelitum election kethur. Mane lasi kethe ma autonomous state alam si kethelo. Autonomous state si kethe. Dei, election thurpo. Kehai kerem dopo seme autonomous state alam thangta progress ave pute choipo. Thangta aphrang dam ave angthek thedongle pute choipo. Lasi election kethur mute autonomous state alam si kethelang. Pu abang si labang itum withdraw lo, apa dalang atum ta tok angme nangpilo, halalo. Lasi non abang ke nangchobai ason mandet. Lake ASDC, KSA, KNC, Youth Front nangchobai lo. Karbi Anglong arat aphan si nangchobailo. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pen NC Hills arat aphan si chobailo, lapen te constitution against lo alangtum methang masi. Article 244A ka-implement nangji ahormu lake. Assam arlo implement vek nangji. Lasi Assam arlo Boro Hom manji. Until and unless lake implement metik ta ke hala abang ke lake Boro Hom man melo lake. Oh, hala henlo. Lapen isi alam dolang. Non hejong Kuki aso atum Alangtum sorkar pen lo kachetok, hala ke nelitum pudunji athai ave. Hala ke lo chetoklo, pachetok nang. Sitame specific Kuki akhei chot aphan vangsi hini a-seat kipi nangji pu abang hala abangke kroikre lake. Hala ke langdam lap te lake Sixth Schedule kepaphuklo. Sixth Schedule along ta isi specific akhei aphan tokdakde. Tiwa, Karbi, Dimasa, dei. Lahai atum an tame itum abangke Sixth Schedule lo, Schedule Tribe lo, Hills lo. Tame ilitum an tokdakde ke. Ta non ke Kuki akhei aphan det aphan abangsi lake seat hini tokdakji pu abangke, hala abangke, la abangke ASDC Youth Front lapen KSA pen ke lake chedon lekthe. Hala agreement abang itum ke respect pidunlo, kroidunlo ke. Lasi hala ta another Sixth Schedule kepaphuklo. Ke alangtum withdraw nangji. Government along kachetok abangke la abangke seat ni abang la abangke itum kroikre lake withdraw nangji. Lake ingsamjin pensi itum ke chuniri lapen ingsamjin pen git ke chesong bompo hala lo. Jongsi nanglitum aphan non Council kilik aphrang jongsi nangchingki kirat pulo tangte non Council kilik along nanglitum ako ASDC pen kachepatedunji aphan kachesik tum. Hala ke itum ke parliamentary struggle lapen extra parliamentary struggle. Dei. Ada kamagal ke itum chepatepo. Nangchingkilo, nangchingkilo lake itum chepatepo. Alam mate. Lake alamthe u lake. Lasi nangchingki kire setame labang ke nelitum ke chedan nangkokpo. Kehai lok, kerem lok, hon kali anta chedan nangkok. Time is not important in life, but struggle. Dei, birthe ke, kehai lok kali, chedan abang si kenangsot. Hai lo kethenei lo. Lasi lake nelitum ke chedanpo. Hala lo. Setame mo pen neli pulo, non ning chibinei abang ke chiklo jon angbong jongsi Hemprek aphan thangta BJP sorkar atum angthek theklongle pute chiklo jon aphi mo ajat le man setame hala abang ke BJP government atum abang. News Desk Report, North East 24x7, Karbi Anglong.